Play the game that we're capable of playing, we'll be there thereabouts. All right, well enjoy the game, Johnny, agus the senior game of course beagáinín níos déanaí. Ok, so go raibh maith agat mar sin le John Doyle as labhairt linn anseo ar an dtaobhlíne tráthnóna. Tá an réiteoir réidh leis an bheirt chaptaen agus seo chugaibh na foirne anois le Brian Tyers. Sea, ardfhear a Mhichíl, go raibh maith agat. Ciarraí ag iarraidh é a bhuachtaint don dtríú bliain as a chéile, an cluiche ceannais gan dabht, agus Cill Dara ag iarraidh cáiliú don tarna cluiche ceannais riamh. Anois seo chugainn Ciarraí. Cé nach bhfuil ach triúr a thosnaigh an cluiche ceannais anuraidh ag tosnú inniu, tá an-mheas ar an meitheal peileadóirí seo i gCiarraí. Duine díobh is ea Billy Courtney, an cúl báire. Beidh sé féin agus na cosantóirí ag iarraidh a bheith docht daingean tráthnóna agus seans gurb é Michael Potts a thógfaidh Jack Robinson Chill Dara agus beidh mórán d'imirt Chiarraí ag brath ar Daniel O'Brien, ar Mhaidhc Briain agus ar Sheán O'Shea, an captaen. Bhí O'Shea ar an bhfoireann anuraidh, sé an príomh-naoscaire é chomh maith agus cruthaíonn dian-obair leithéidí Dara Moynihan cuid mhór dos na scóranna san. Imreoir sciliúil is ea David Clifford agus tá luí aige le cúil chomh maith. Athrú déanach is ea uimhir 17 Brian Sweeney in áit Brian Friel. Bhí Sweeney leis, sin é an tríú duine a thosaigh sa chluiche ceannais anuraidh. Anois, gan dabht Cill Dara, bhí bua maith acu siúd i gcoinne Mhaigh Eo sa chluiche ceathrú ceannais. Beidh sé ag déanamh tinnis dóibh áfach, don aonad cosanta go háirithe, gur ghéilleadar dhá chúl sa chluiche sin, an t-aon dá cheann go dtí seo. Tá baint nach beag aige imirt leithéidí Mark Dempsey agus Tony Archibald leis an méid sin, ach tá athrú sa líne lánchúil leis, tosnóidh uimhir 18 Danny O'Sullivan in áit David Shaw. Más féidir le Jason Gibbons an ceann is fearr a dh'fháil ar Sheán O'Shea, Agus má chuireann David Marnell agus Aaron Masterson go leor seilbhe ar fáil, tá na tosaithe acu chun na scóranna a aimsiú. Sé Jack Robinson an té is feiceálaí díobh le roinnt cluichí anuas is dócha, ach tá contúirt nach beag leis ag baint le Ciarán Kelly agus le Jimmy Hyland. Seans go mbeidh an captaen Brian McLaughlin leis ag bogadh amach i dtreo lár na páirce ar feadh tamaillín. Má tá, seo chugainn Aaron Masterson. Anois, chéad radharc ar Robinson tráthnóna, tá bearna anseo cé go bhfuil beirt nó triúr Ciarraíoch timpeall air. Ach tá sí tugtha isteach ansan agus curtha thairis an trasnán, an chéad scór do Chill Dara. Measaim gurb é sin é Jimmy Hyland. B'fhéidir go raibh sé bogtha sall go dtí an gcúinne thall. Siar anso go dtí Diarmuid O'Connor ós na Gaeil ach é sin ar a shuaimhneas. O'Toole ag teacht ach Clifford chun cinn ar an bhfánaíocht amach i dtreo an chliatháin. Isteach íseal an turas so. Faighte thar n-ais aige, ana-shleamhain ar fad leis an fheasóg. Ní raibh puinn slí ansan aige Mark Harte ach do chríochnaigh sé an ceann san go snasta. Scór iontach ansin ó Clifford. An comhoibriú agus an chomhthuiscint idir na tosaithe Chiarraí, tá sé dochreidte ansin agus nuair a ghair sé isteach, bhí go leor brú air ansin an t-am sin a Bhriain ach críoch slachtmhar. Pé scéal é don bhfear atá tar éis 18 bpointe a dh'fháil roim chluiche an lae inniu agus tá san déanta go slachtmhar, sin. Arís, an darna uair tá sé ábalta gearradh isteach agus an cinneadh ceart déanta ag Martin McNally. Bhí sé ag tarraingt ar an gheansaí agus cic saor éasca measartha. Téann sé go gairid. Féach air sin, bhí pointe ar a chaothúlacht aige ach faighte aige David Shaw agus. Páirc ar dhuine acu bhí Mike Breen ach tá dúnadh ar Chill Dara ar an ionsaí agus arís soincín ana-dheas ansan. Aige Ciarán Kelly chun an tseilbh a bhuachtaint agus tá an chríoch aige chomh maith ach, bhuel, ceann críonna ar cholainn óg ansan. Scór iontach ansin, 3-23 faighte aige go dtí seo i mbliana, a Bhriain, agus an-chruinn ar fad. An liathróid bainte aige, ghearr sé amach isteach arís air agus críoch iontach ansin. Rud iontach faoin chluiche seo. thar cheann Hyland ansin agus bhí sé léite aige, fuair sé a lámha air agus sonc sa droim agus ceann measartha éasca anseo. Sea, os comhair an chúil agus sé fhéinig a thógfaidh agus. De dheas leo déarfainn ladhar phointí a dh'fháilt anois chun muinín a thabhairt dos na tosaithe. Seo chugainn Micheál Foley trasna anso isteach i mbaclainn David Clifford agus Seán O'Shea réasúnta ciúin go dtí seo ach sin ceann dos na pointí go rabhas ag tagairt dóibh agus spurrfaidh san an chuid eile anois agus tabharfaidh sé muinín dóibh. sin agus é ag gearradh amach, bhí sé cruinn go leor agus bhí, bhí sé sin thar a bheith tábhachtach do Chiarraí mar le cúpla bliain anuas shíl mé b'fhéidir go raibh an lámh in uachtar ag Chill Dara thart fá lár na páirce. Cic amach aige Luke Mullins mar sin in airde leis na fathaigh an dá uimhir 9 ach Micheál Foley ag teacht leis agus coisíocht dheas aige siúd. Tá sé ag faire ar an phointe anseo agus ní amháin go bhfuil sé ag faire air ach tá sí faighte aige. Ana-ruathar chun cinn. An-ruathar ar fad ansin ó Foley. Ghearr sé tríd na cosantóirí ansin. Tá an. uair. Beidh tú ábalta rac a dhéanamh istigh ansin. So tá béim ar leith ar lár na páirce inniu. Bhuel, fear Chlaona, bhí sé in aice leis an dtaobhlíne, Ciarán Kelly ansan ach níorbh. Buailte isteach i dtreo an chúil agus cruinn arís. Sin pheil ar an dtalamh ach pé scéal é. Toisc Béal a bheith faighte ag an réiteoir, an pheil agus an chic saor bogtha isteach aige Clifford anois, buailte isteach aige siúd. Seo fear iltréitheach agus muinín ina theannta aige. Gan dabht ar bith agus chomh luath is a shéid sé an liathróid phioc sé suas é agus bhí Clifford ag bogadh agus nuair a chuir sé é os a chomhair ansin tá go leor sa chófra aige chun an tiontú a dhéanamh go Istigh ag Ciarraí i lár na páirce. Seolta isteach agus tá beirt amuigh ar an gcúlaí anseo. Faighte aige David Shaw an lántosaí agus tugtha fé chúl aige déarfainn ach déanfaidh an pointe an gnó. Ach deis eile ag Seán Ó Sé agus de ghnáth bíonn sé thar a bheith cruinn ó thaobh ciceanna saora de. Anois os comhair a chúil aige siúd agus tá san leis a bhfuil curtha ar chlé. B'fhéidir. Le 5 mbomaite anuas agus cruthaíonn sé sin deiseanna do Chiarraí. Anois fear an Neidín, Seán Ó Sé, an turas seo agus an radar ag feidhmiú níos. Ana chosaint an babhta san aige do Chiarraí aige Michael Potts a thóg an ceann san san aer ach tá éirithe leo anseo Paddy Woodgate a bhaint amach, Doran ag teacht i mbun tacaíochta leis siúd ach muinín ag an leath-thosaí láir agus a chúis aige, b'in pointe ana-thábhachtach. Scór ana-thábhachtach ar fad ansin. Coughlan. Isteach i dtreo Robinson atá gafa isteach go ciúin ach níl sé gafa isteach i ngan fhios do Mhichael Potts má tá. Costigan scaoilte fé agus sin ana chúilín eile agus dhá cheann in achar neomat b'fhéidir aige sna fir lár tíre. Scór iontach ansin agus an obair ar fad b'fhéidir déanta ag Jack Robinson. Caithfidh tú a rá go bhfuil Michael Potts ag déanamh an-mhaith air ach d'aithin sé Costigan sa spás, thug sé an liathróid dó agus críoch an-slachtmhar. De bhearna ann. Trasna anso go lár páirce anois. Diarmuid O'Connor ar an dtaobh so. Faighte anso i lár slí ag an lánchúlaí agus buailte go hálainn le cabhair an chuaille. Nach sé an dá mhar a chéile, cuaille gan nó gan cuaille ag cabhrú leat. Sin é Niall Collins ó Eimetigh Lios Tuathail. Scór an-dheas ansin ó Collins ag briseadh fríd agus le cúis na bhróige buaileann sé an cuaille, sílim, an t-am seo ach bhí go leor sa chic sin. Súnta rialta. Seo chugainn Clifford. Amach anseo go dtí Diarmuid O'Connor agus Danny O'Sullivan curtha dhe aige an dorn á chur i bhfearas anseo. An cinneadh ceart ag an am ceart agus dhá phointe ana. Ryan Sweeney do Chiarraí. Isteach anseo i lár slí. Breen ag gabháil chun cinn. Lig sé go raibh sé chun tabhairt fé phointe. Isteach go dtí Clifford agus é sin stiúrtha go hálainn ar fad. Abair tá scil ag an bhfear seo. Ana-phointe. Ar fheabhas ar fad agus arís eile an pas aon phreab istigh ansin, díreach ag an aingil ceart. Thiontaigh sé ar a chiotóg an t-am seo. Bhí an chuma air go raibh sé ag titim i lámha an chúlbáire ach díreach thar an trasnán agus. Na cosa tugtha leis aige. Cliathánach anseo. Buaite aige Sweeney. Dorn aige siúd ansan isteach agus buaite go diail san aer aige Dara Moynihan agus ní hé Moynihan an fear is aoirde amuigh. Ach an méid sin ráite, tá an chéad scór den tarna leath aimsithe aige agus bearna chúig cinn anois ann. Anois, lascánta íseal géar an turas agus tógtha ag ansan aige Mike Breen do Chiarraí agus seo chugainn Moynihan arís ar an ionsaí. Gafa isteach i dtreo an chúil agus tá sé sin leis curtha thairis an trasnán aige. Dhá phointe ar iompó do bhoise aige fear an. Maith aige siúd tógtha tapaidh arís is gan aon mhoill orthu Michael Potts is dóigh liom a bhaint amach. Clifford anois agus Potts arís sa ghluaiseacht chun cinn é ag lorg tacaíochta ach ní call dó an tacaíocht. Tá sé de chumas agus d'acmhainn ann an scór a dh'aimsiú é féin. Robinson anois agus den gcéad uair ábhar spáis idir é agus Potts. Tagtha ar an gciot ar an fheasóg agus géarghá leis an gceann seo agus nuair a buaileadh an crú ar an dtairne bhí an freagra aige Robinson dóibh. Scór an-thábhachtach ar fad, ní amháin do Robinson féin atá ciúin go leor go dtí seo, a Bhriain, ach do Chill Dara. Caithfidh siad an bhearna seo a líonadh, tá sé i bhfad rómhór anois agus nuair a ghearrann sé isteach ansin tá sé an-chruinn ar fad mar a chonaic muid sa réamhanailís. Aige Micheál Foley. Níl anso ach an tarna babhta riamh aige sna foirne ag tabhairt aghaidh ar a chéile i ngrád na mionúr. Dhá bhliain ó shin, bua neafaiseach aige Ciarraí sa bhabhta ceathrú ceannais. Bhí Hackett ina chéad bhliain an turas san gan éinne ag teacht in aon ghair do Chiarraí ansan Mike Breen. Agus ar deireadh thiar, ní raibh aon dul as aige ach an pointe a dh'aimsiú é féin. Foley an fear eile. Ach idir an dá linn arís, Ciarraí i lár na páirce agus ana-phas ar fad aige Seán Ó Sé. Dara Moynihan anois, Clifford ar thaobh amháin, tagtha isteach ar an fheasóg agus é lascálta thairis an trasnán ach tá sé chomh saoráideach acu. Pas álainn coise chomh fada le Seán Ó Sé. An-chuid Éireann spáis arís ansan i measc chosantóirí Chill Dara, Ó Sé ar an fheasóg. Sé cinn de phointí anois ag Ciarraí agus gan ach 7 neomat caite sa. seo ach. Sílim go bhfuil an rás rite acu. Ach do chaitheamar go leor ama thíos ag caint ar na seacht gcinn de chúil atá géillte ag Ciarraí go dtí seo ach tá an t-aonad cosanta teann inniu agus Dara Moynihan anois tá fear laistigh arís do súd gheobhaidh sé thar n-ais an pheil. 2 phointe aige Moynihan sa tarna leath seo ana shábháil maith atá aige Luke Mullins sa chúl fós aige Clifford agus tá pointe déarfá go gceart go mbeadh cúl aige Clifford le cúpla iarracht anuas agus tuigeann sé féin go maith é sin. Agus arís. Mar sin a tharlaigh agus tá Ciarraí scun scan in uachtar anois. Arís Clifford istigh, John O'Toole ag feitheamh. Buaite aige Clifford san aer. Chloisfeá osna ón slua. Tá an cúl aimsithe aige David Shaw. Bhí san ag teacht ach an ghleoiteacht a bhain le gabháil agus pas Chlifford. In amantaí, Brian, just caithfidh tú suí siar agus amharc ar Chiarraí agus a rá leat féin, sin imirt den scoith ansin. Copadh iontach san aer ach an pas láimhe tugtha díreach ag an soicind ceart ó Clifford, an-chliste ar fad agus le David Shaw ag gearradh isteach mar a fheicimid arís é, an pas láimhe sin ach an cúl báire ag teacht amach air. Ar a mhíle dícheall rian a dh'fhágaint ar an imirt. Siar anso, deis anso agus tá pointe deas aimsithe ansan aige Danny O'Sullivan. Faighte aige David Shaw ansan istigh agus gheobhaidh sé thar n-ais é. Tá cóir leighis á chur ansan ar Moynihan ach idir an dá linn David Shaw lán go barra de thusbach tar éis dó an cúl a dh'fháilt ní foláir ach sin pointe. Agus caithfidh mé ardmholadh a thabhairt do Jimmy Hyland, níor stop sé inniu ar chor ar bith. Tá's aige go bhfuil an cluiche seo thart, nach mbeidh sé ag dul tríd sa chluiche ceannais na hÉireann ach níor stop sé. Agus le Ciarraí ag imirt mar seo, ní raibh cluiche den scoith acu ar chor ar bith ar an drochuair. Pointe eile fós cláraithe aige David Clifford. Cic. Seán Ó Sé anseo. Coimeád seilbhe agus gan barra méir á leagadh i ndáiríre ar thosaithe Chiarraí. Clifford an babhta so bhí aga aige dul chun cinn ansan ach dhein sé an cinneadh tabhairt fé phointe. Cuma air go mb'fhéidir go bhfuil sé ábhar bacach ansan. Agus thar aon ní eile, déarfá Mark, b'é siúd b'fhéidir a bhain faoi amach. Sílim é ag. Agus leithéidí Ferdia O'Brien gan dabht leis ar a míle dícheall a d'iarraidh dul i bhfeidhm ar an mbainistíocht agus tá a sheans ar phointe anso aige isteach i dtreo Chnoc 16, ardaithe go healaíonta ansan aige. Arís tá daoine ag gluaiseacht ar fuaid an bhaill laistigh de agus tá an sprid tráite anois ar lear mhaith de leaideanna Chill Dara agus Ba dheacair iad a lochtú, Seán Ó Sé agus arís cé go raibh uile giar roimis amach ansan, pointe an-bhreá eile cláraithe. Sea, ionadaí suimiúil tugtha isteach aige Ciarraí, sin é Stefan Okunbor, uimhir 22 ansan, fear de bhunadh na Nigéire go bhfios dom. Seo chugainn Cormac Linnane agus tá na hionadaithe ar fad a bhuachaill ar a míle dícheall. Cuid dos na leaideanna a thosaigh b'fhéidir á thógaint bog ach tá rud éigneach le cruthú ag leithéidí Cormac Linnane anso. Yeah, sin an-dheas an. Ar an gcúl báire Billy Courtney, sin é Seán Ó Lúing istigh ach ar an dtaobh eile den bpáirc tá pointe eile. Cúl nó dhó sa bhreis a dh'aimsiú ach b'fhéidir go mbeadh Graham Sullivan ceann fós anso agus buailte isteach aige an bhfear sa líne lánchúil ansan agus pointe ana-dheas eile aige Graham O'Sullivan. Agus arís, a leithéid de luas ó O'Sullivan, just ghearr sé isteach ansin agus bhí sé i ndiaidh b'fhéidir uair a chloig a chaitheamh ag iarraidh Jimmy Hyland a mharcáil ach tá sé, tá an aclaíocht dochreidte ins an fhoireann seo agus nuair a bhris sé trí. Tosaithe, tá tosaithe breátha ag an dá fhoireann agus cosantóirí ar chuma anois seo, Michael Potts, cé a bheidh air siúd nó cé air a bheidh sé, ba cheart a rá is dócha sa chluiche ceannais, beidh san suimiúil. B'fhéidir an tosaí is contúraí ag nGaillimh ach. Sin scéal thairis. Idir an dá linn, Seán Ó Sé anois, captaen Chiarraí na bliana seo. Buailte isteach ard agus b'fhéidir ag faire ar chúl amháin eile. Tá an t-am caite anso agus tá, beidh deis ar chúl anso do Chiarraí agus neadaithe go hálainn sa líontán ansan agus, bhuel, Diarmuid O'Connor breá sásta leis an méid sin. Yeah, críoch iontach ansin agus arís eile pas iontach isteach agus chríochnaigh sé agus sin deireadh an chluiche leis an scór iontach sin ó Diarmuid O'Connor. Sea, sin triúr slí gur ghéilleadar é sin. Bhíomar go maith thar sé neomat agus, abair, ní raibh aon chrot ar chlár na scóir roimhe seo ach ní maith leat 2-26 a dh'fheiscint ach sé an fear a dh'aimsigh an scór deireanach sa chluiche leathcheannais seo, fear na nGael ansan ach taispeántas Mark ar fheabhas ar fad ag Ciarraí ó uimhir a 1 go dtí na 15. Caithfidh tú sin a rá, Bhí thar an 60 bhomaite, bhí siad ar dóigh ar fad agus ní thiocfadh linne, b'fhéidir, toradh mar sin a shamhlú i ndiaidh 20 bomaite mar bhí cluiche breá oscailte ach cóngarach againn. Ach ins an darna leath ansin, d'oscail siad suas agus a leithéid de Clifford mar a fheiceann muid anseo agus na roghanna atá acu, bhí siad thar a bheith láidir ar fad agus mar a dúirt muid, beidh job ollmhór le déanamh ag Gaillimh má tá siad ábalta Ciarraí a láimhseáil i gcluiche ceannais. Ardfhear, Mark, bhuel, tá sé críochnaithe anseo, siad Ciarraí a bheidh sa chluiche ceannais, dhá chúl agus sé chúilín is 20 acusan. I suppose what was a very solid first half was followed by a fantastic second half. Just how pleased were you with that performance? Yeah, I suppose like in the first half we didn't play bad, like, but we just kind of struggled to pull away from them. So we knew like in the second half, first 10 minutes was very important, like, and when Dara Moynihan kind of stood up to the plate, like he had an absolutely storming first 10 minutes, like, so that kind of did it for us. Then we just were coasting into the rest of the half, like, so we were delighted with it. You'd 7 points yourself, six from play, I think, but there were, I think, I counted 12 different scorers for Kerry, some of the subs among them. Peter's going to have a hard time picking the team for the final, I'd say. Yeah, like that's the main thing about us. We have a massive panel, like even the fellas that aren't in the 24 today, we've about eight fellas left at home, like so. There's massive competition there. A versus B games in training are like all Ireland finals every time, so they're massive, yeah. Through to the final now in 3 weeks' time against Galway and a chance to do something a Kerry team hasn't done in many, many years at three in a row. So how excited is that going to be for the people of Kerry, do you think? It's going to be a massive 3 weeks now. Hopefully the seniors will do it as well, like it'll add to the build-up in Kerry, like, but no matter what, we're going to enjoy it anyway, so. Comhghairdeachas leat David, go raibh maith agat. Agus thar ceann ESB agus Electric Ireland Pat O'Doherty anseo le gradam laoch na himeartha a bhronnadh ar David Clifford. Sea b'é siúd an laoch ach bhí laochra ar fuaid an bhaill tráthnóna acu agus thosnaíodar luath sin é Clifford ansan ag ceann de na pointí luatha a fuair sé. Bhí Cill Dara ag déanamh go maith sna neomataí luatha Ciarán Kelly go háirithe ag cruthú deacrachtaí do lánchúlaithe Chiarraí agus leis an bpointe sin bhíodar go maith sa chluiche ag an bpointe áirithe sin Seán Ó Sé do Chiarraí á chuach ansan isteach. Jack Robinson an-chuid cainte roimis an gcluiche ach níor tugadh saoirse dá laghad dó tráthnóna. Cé gur aimsigh sé cúilín an-bhreá an babhta san ceart go leor bhí Michael Potts ar fheabhas siúd. David Shaw leis an gcéad chúl.